Lub sij hawm ntawm no mas hais li no, nej cov txiv tsev na, lub sij hawm ntawm no nej muaj khoom plig no tso pub rau yus nam tsev los sis yus tub, mas peb muaj cov sij Yog leej twg tsis muaj dab tsi es luag tsaug rau yus tus nam tsev los sis yus tus tub los sis yus tus quas puj, hais rau lub sij hawm no, kuv muaj me ntsis ib tug os. Zoo tau dab ces kawg zoo hais tau tus khub ntag mas. Yim tub mas tas kas has qha kuv tag mas. Peb yuav pum rau ntawm nuj hais li cas na. Zoo sab mas tsis txaus zoo sab. Lub xab yim, zoo sab rau kuj nam na, tab sis twb tsis muaj dab tsi, twb tsis muaj dab tsi ua khoom plig pub rau kuj nam, tab sis sawv daws tau nyob los xws li na ces ntshe zoo xav mas ntshe ces kuj zoo sab kuj tau li hab. Thov foom koob, thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov kuj nam tsev kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg raws li lub xyoo tshab. Ces yog leej twg maj zoo nkauj mas maj lub sij hawm no hais tias yog leej twg maj zoo nkauj mas maj zoo nkauj, leej twg maj tsis zoo nkauj mas hais lus xwb. Kuv yeej tsis hais, hais tias Zoo sab Vajtswv tsaug thiab zoo sab peb sawv daws. Hnub no yog cov niam tsev hnub, kuv muaj ib lo lus khaws rau kuv niam.